Datuak Sati kaniko jurangnyo. Salamaik datang kapado kawan pagurau nan hadir di siko malam kini. 501, salamaik datang. Samo marapek dalam 501. Marapi namonyo Gunuang Malati, mako barasuak abu taserak-serak juo. Baiak tandangakan inyo bamulo ati, ka tasingguang denai babari arok sajo. Oi, arok sajo lautan, dima-dimanyo nak tangguang, di mano kini angin sarugo Kironyo. Bapasan saketek dulu, wai sabana kabake nyo Panji. Kalau nyo buja pamenan sarato daintan, nyo mambukak lapiak bona di siko kini. Pasan dari USA. Opson, Panji. Kawan, indak baa bukak lapiak nyo kawan, tapi jan mambuek malu. Pasan darinyo, Pak Jisek Gerbang. Bapasan pulo dari Jambang sarato jo Datuak Aguang nan Marajo. Bapasan saketek kabake tuan rumah. Tuan rumah, tolong pindahan kumo ko ka sabanta dulu, tuan rumah. Baa baitu, nyak kami ka pacu ka muko, ah. Kalau bujang pamenan sarato daintan, iyo bana mambuek malu kamari. Bukak lapiak nyo kamari. Dabis. Batanyo kabake Pak Jisek tu dulu, baa kok lah pacah kini jo daintan, a girang yang tarjadi? Pasan dabis. Kato panjawek kayu basabuik, Pak Jisek jo rambangan. Supayo ndak jaleh bona dek Damis malam kini, Damis, kato panjawek kayu basabuik. Iyo bona lah babuek bona jo Nyi Orek tadi, maso ka poi basamo-samo mancaliak rang tu bolang ko, ah, kan itu. Tahu-tahunyo dek kicuahnyo kami ni dulu jo ndak. Pasan dari Pak Ji. Hah? Ado takana agiah malam kini, Pak. Di awak iyo nan iko nan katuju malam kini, ah. Sia iko namonyo? Lima tiga, balas saratus. Daintan dangakan dulu, mintaklah lagu, samalam pulo salamo, indak batambah, batambah bulek pado nan lamo. Pado nan lamo, edah, di ma, di ma, Baitu juo dari 501, bakawan ucapan salamaik bagurau samalam suntuak ka barumamak di dunsanak nan hadir, ndak basabuik namo, ndak dipakai gala, nan dapek salam inyo, 501. Baitu pulo Putra Sikumbang sudah dibuek. Bapanjang pulo. Iyo, bapasan saketek kabake tuan rumah, kalau bisa digeser kumo ko ka sabanta dulu tuan rumah. Duduak Datuak Sapidi nan pandai mandanga gurau kanduang di siko. Iyo kasiah jo ati alah salasai jo jaso baiak den indak lupo. Andai indak lupo nan kanduang dima-dimanyo, nan kanduang dimanyo kini, saluang tolong sampaikan. Datuak Angguang lai kamari, Putra Sikumbang ado pulo, USA basamo-samo. Rancak nan enten den sayangi, dapek den kicuah pagi sanjo, dapek dikicuah pagi sanjo. Antahlah di den, hai dima-dimanyo, nan kanduang dimanyo kini, hai saluang tolong sampaikan. Oke, Datuak. Cubo ulang bunyi pantun Anisa nan sabanta ko baliak, ujan tidak badai pun tido, talingo marajo, saiyo tu, Bang. Ka Jambang, dah di marajo. Lanjut. Nak naiak Anisa Suliki, abang danga mananti. ko rancak nan eteh den sayangi, dapek den kicuah pagi sanjo. Ondeh lah pagi sanjo, sabalah Datuak Marajo, eh, di manyo kini nan kanduang, di manyo, saluang tolong sampaikan. Dek damisakan lai datang bagurau awak malam ko, lah rujuak bakeh rang kayu tanam. Samanjak lah basobok Putra Sikumbang, batambah tapucak badan nampak dek ambo. Apo bana abang pikiakan? Ondeh bapikiakan 501 lai ka siko, banyak-banyak lagu kandak akan. Bapasan Datuak saketek dulu malam kini. Ruponyo iyo lah bona senior urang Suliki ko ruponyo yo. Pasan Datuak Aguang. Dah jambang, kato dari Marajo. Tantu senior urang Suliki, Datuak Angguang bana lah tu gurunyo. Ilia mudiak cari pangganti, nan babaliak ka mudiak juo. Kato panjawek baiyo basambuik. Diak, di ma pulo nak ka takucaknyo badannyo kini ko Putra Sikumbang, lah dibaoknyo di Banjir Bandang ka batang ko. Op, Pak Ji. Lai datang calon minantu ambo, ruponyo Putra Sikumbang. Baa ko nak disapo apa dari tadi minantu? Pasan Pak Ji. Op, Putra Sikumbang. Apa, apa antah apo nan apa sakiak ka bakeh calon minantu ko, Pa? Baa sabab baitu? Dari tadi lai mancaliak-caliak ka apa, apa andaknyo amuah madok doh. Kini apa tembak pulo ka muko? Pasan dah nyo, Putra Sikumbang. Itu salahnyo calon minantu, apa denai indak disaponyo, dek denai sadang katuju, tagak dek arek jo nan punyo. Ondeh jo nan punyo, dak amra dima-dimanyo, nan kanduang dimanyo kini, apa dedek lai ka siko. Yo, Mak, ambiak, dah barajo, ambiak kopi.